Emre, yıllardır görmek istediği eski dağ köyüne sonunda gitmeye karar vermişti. Arkadaşlarının korku dolu efsaneler anlatmasına rağmen o bunlara inanmazdı. Kaybolan insanlar, fısıldayan ağaçlar, gölgeler arasında dolaşan varlıklar, hepsi birer abartıdan ibaretti. Köye vardığında yaşlı bir adam ona yaklaşıp uyardı. "Sakın ormanın içlerine girme evlat, gece olunca yolunu kaybedersin ve bir daha geri dönemezsin." Emre gülümseyerek başını salladı ama bu sözleri pek ciddiye almadı. Güneş batmaya yakın, yanında taşıdığı feneriyle birlikte ormanda küçük bir yürüyüşe çıktı. Ağaçların arasından ilerledikçe etraf sessizleşmeye başladı. Kuşların sesi kesilmiş, rüzgarın bile uğultusu duyulmaz olmuştu. Bir süre sonra Emre, ormanın derinliklerinde eski bir kulübe gördü. Ahşap kapısı hafif aralıktı ve içeriden bir fısıltı duyuluyordu. Kendi kendine, "Belki de eski bir avcı kulübesidir," diye düşündü ve içeri göz atmaya karar verdi. Ancak tam adımını attığında arkasından gelen bir ses onu yerinde dondurdu. "Oraya girme." Emre hızla arkasına döndü ama kimseyi göremedi. Kalbi hızla atmaya başladı. Geri dönmek istedi ama bir şey onu kulübeye çekiyordu. İçeriye adımını attığında etrafa yayılan küf kokusu burnunu yaktı. İçeride duvarlara kazınmış tuhaf semboller vardı. Bir masanın üzerinde yıllar önce yazılmış gibi görünen bir günlük duruyordu. Tozlu kapağını açıp okumaya başladı. "Buraya gelen herkes kayboluyor. Onlar seni çağırıyor, fısıldıyorlar. Ama ne olursa olsun onlara cevap verme. Eğer seslerini duyarsan asla dönemezsin." Tam o anda kulübenin içinden gelen bir kahkaha sesiyle irkildi. Sanki yankılanarak her köşeden geliyordu. Fenerini hızla kaldırıp etrafa baktı ama hiçbir şey göremedi. Panik içinde geri dönmek için kapıya yöneldi fakat kapı kendi kendine gürültüyle kapandı. Arkasını döndüğünde odanın köşesinde beliren bir gölgeyi fark etti. Uzun, sıska bir figür ona doğru süzülüyordu. Emre donup kalmıştı. Korkudan nefes bile alamıyordu. Gölge yaklaştıkça fısıltılar tekrar duyulmaya başladı. "Bizimle kal." Emre tüm gücünü toplayarak kapıyı açmaya çalıştı ama kapı kımıldamıyordu. Fısıltılar artık çığlıklarla karışıyordu. Kulübenin duvarları titremeye başladı. Sonunda büyük bir güçle kapıyı tekmeleyerek dışarı fırladı ve karanlık ormanın içine doğru koşmaya başladı. Koşarken etrafındaki ağaçların şekil değiştirdiğini, gövdelerinden yüzlerin belirdiğini gördü. Yollar birbirine giriyor, sanki orman onu içine çekmeye çalışıyordu. Bir anlığına durduğunda nefes nefese arkasına baktı. Kulübe kaybolmuştu. Ama fısıltılar hala kulağında çınlıyordu. Emre, sabaha kadar ormanda yönünü bulmaya çalıştı. Ancak nereye giderse gitsin, tekrar aynı yere dönüyordu. Sonunda yorgunluktan dizlerinin üstüne çöktü. Gökyüzünde beliren soluk ışık son gördüğü şey oldu. Günler sonra, köylüler Emre'yi ormanın kenarında buldu. Yüzü solgundu, gözleri bomboştu. Kimseye ne olduğunu anlatmadı. Çünkü hala, geceleri o fısıltıları duymaya devam ediyordu.